Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoerlar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr-aq, Manr mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Tiqjeq khanq paqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv paqlaq-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu jaceuq ma. Lar yawq maeqhu paw lar yawq, nawr nawr ngar ngar ghae maqaer. Lar yawq dzawqdeuq-eu canlar yawq, muiq-eu jeq dawrcar car-eu nae jaceuq ghae ma. Tiqjeq khanq paqlanr, Miqyaer deuq-anr gaqluf mae. Gaq-ir lar jawr khawf, Miqyaer cawba luf mae. Daefjeq daefkawv paqlaq-awr, tsawrganr jir byanlar luf nga. Aqjeq gar mr-ir lar khawf, cawloer durler nyani. Nawr ghaq ngar ngamaf tserpav ni shawr-aer gaq-eu. Nawr ghaq ngar ghaq Miqyaer nae bifnaeq-eu, guiqlanq deuq guiqngae maqjir le nya. Lar yawq uiqler ma lar yawq, aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-eu aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, kakhof-eu jeq ya-eu yawduq baw-eu garkawv mae. Tiqkawv lof-aer dzawgeuf ma. Aerkhawf, nymq-mr guiqlanq dawqkawq-anr maqjaw minav-aer tiqkhaeq dawq ja ja cawq ma. Nawmaf yawqnan navluf guiqlanq dawqkawq heu-anr narhaq luf ma lor. Tiqdeuq nar, yawqjawr navluf narhaq luf mae laer ngar jan ma. Miqyaer guiqlanq yale luf-ur. Mrcoer sharcoer-eu tsawrhaq mr yadzaq khawf yadawr-eu lof-aer, guiqlanq dawq-anr narkhaq geuf nya-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq, nuisar of-eu tsawrhaq pyeuflar taef-a. Saflar paw ghaqkhav loflar taef-a. Aerkhawf, saflar paw ghaq baq-eu tsawrhaq, saflar paw narluf-eu mae. Nargawr bawluf mae. Saflar paw nar-awr nargawr baw-eu tsawrhaq, shir-eu mirkhanq-anr ir-eu garma kanr-anr canluf mae. Garma teukanr-anr can-eu tsawrhaq, irdui-euq baw-awr ghofdmr dzaelar duq maqjav-a. Ngaqshaq luvtseuf-anr urler-awr maqdov lar nya-aer, luvtseuf lafkhoer yabuf yacaer-eu lof-aer, shir-eu mirkhanq-anr ir-eu garma kanr-anr canli ngae, garma kanr-anr canli ghae-eu tsawrhaq saflar yashir mae. Teumirnae, Miqyaer-euq dawqkawq guiqlanq dawq-anr narhaq geuf-eu taqbyaer. Guiqlanq dawq-anr narhaq geuf-awr, nuijan anr-eu tsawrhaq saflar paw yadaef-awr, daef-eu mirkhanq-anr le-eu garma kanr can-awr canli-euq tsawrhaq, guiqlanq huiq-awr nuisar of-eu daefzir yawshuif ya-eu tsawrhaq mae. Tsawrhaq teudeuq-aq, laqkhaq caer daef-euq maqjir, nuisar of daef-euq maqjir ni, yazir yadaef yajawr mae. Teumirnae, Yeqsur-anr janlar-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heugar nae nar, kakhof-eu jeq yaya-eu yawduq baw-eu garkawv maeqnaeq ma. 2 Tirmorseq yawhuiq 1 yawnyir 11 lafkhoer Pawrluv aer-eu, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-eu ghaqkhaer hawr-eu maeq-eu tsov-eu ghaq bigeuf-eu gharduq Miqyaer ngaq-anr tserdov-eu mae. Khoermirnae, ngar khoer-euq gharduq khaeq-eu khav-eu heudeuq-anr yadaq luf ma. Aerkhawf, ngar tiqpawf-iq maqsaf dawr. Aqjeq mirnae aernar, ngar ghoeluf-eu ghaq aqsurghaq laer ngar siqnya-awr, aqyawf nae ngaq-anr anaeq taq-eu jeq-anr, arnan khoerngae nan keuvlar ngae keuvni aqyawf jeqhmq bosav laf taef-a laer ngar siqnya ma. Teubaqda nae, ngaq nae nawmaf-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq-anr nawmaf dzawgeuf-awr, caw tae-eu lafkhoer zifdan ni tuvtaeq taq-awr, aqdui nae Yeqsur Kali lafkhoer yataq-eu jan-eu jeq hawr-eu, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer jawr-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq yaya-eu yawduq baw mae laer Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Tov-aer mar-iq, aqjox-aer yasiq duq la laer maeqnaeq ma. Heu tsanr-euq lafkhoer aqdui-anr ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq yaya-eu garkawv Yawrbav laer kur-eu ghaq janduq siqduq taq-awr aertaq-euq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq yaya-eu garkawv Yawsanr Miqyaer sarkir kamq luf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq yaya-eu garkawv Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqpov maqpar larni yif-eu mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, kakhof-eu jeq yaya-eu garkawv siqduq-eu ghaq arkir kamq luf-eu mae. Lormav yawhuiq 8 yawnyir 16 hawr-eu 17 lafkhoer aer-eu, nawmaf Miqyaer-euq zaq mae laer Yawsanr Miqyaer aqdui nuima naeq-aer sarkir kamq luf mae. Aqdui aqyawf-euq zaq pyeuflar nar, jeqbir khawf of mae. Aqdui Kali naeq-aer tiqkawv lof-aer yawshaef khanqsaer yani, aqdui aqyawf naeq-aer yadaq nar, Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-awr, aqdui Kali naeq-aer jeqbir khoer ya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, Yawsanr Miqyaer sarkir kamq taq-eu jeq pyeuf mae. Yawsanr Miqyaer lafkhoer jav-eu yawqjeq navluf Yeqsur-euq jeq pyeuf-eu lof-aer, Yeqsur-anr khar ghoe kharjan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-eu gharduq khawf, Miqyaer jeqbir laeqhmq taq-eu mae. Teumirnae, Yeqsur-anr ghoe-awr jan-eu tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq yaya-eu Miqyaer sarkir byacaevni kamq taq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, smr jeq tiqjeq, kakhof-eu jeq yaya-eu laer aqdui byacaevni yasiq nya-eu-aq, Miqyaer-euq ghoer-eu gaq-eu jeq byacaevni maqpov maqpar larni yif-euq mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 13, 16 lafkhoer aer-eu, aqdui Miqyaer-euq lafkhoer jawrluf-awr, aqdui-euq lafkhoer khawf aqyawf jawrluf-eu yawduq baw-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui-anr aqyawf-euq Yawsanr Miqyaer bifnaeq laf-euq mae. Miqyaer nae aqyawf-euq zaqyo-anr mirtsaq heu-anr kakhof-eu ghaq bigeuf-eu laer khaerghae lef-eu gar aqdui yamawr-euq lof-aer, aqdui khawf aqcawq-anr jamaeq-eu ma. Yeqsur-aq, Miqyaer-euq zaqyo mae laer kharjan-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq pyeuf-awr, Miqyaer khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Khoermirnae, Miqyaer nae aqdui-anr gaq-eu ghoer-eu gaq-eu jeq khoer-anr aqdui siqnya-awr jan-eu ma. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq pyeuf mae. Ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq lafkhoer jawr-awr, Miqyaer khawf aqyawf-euq lafkhoer jawr-eu mae. Yarkhaq dar-eu arnan-anr aqdui nuima zifdan ni javni, aqdui-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq bibyan lar-eu mae. Aqdui nuima zifdan ni jav-eu ma. Aqjeq mirnae aernar, aqdui mirtsaq khoertav daef-eu heu, Kali aqyawf mirtsaq khoertav daef yaf-eu lof-aer tiqkawv ma. Ghoer-eu gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-aq, byan-eu ghoer-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu nuima bibyov ir-eu mae. Khoermirnae, guv-eu nuima anr-eu tsawrhaq-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan lar nya-a. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr yadaq luf gar dur-eu mae. Miqyaer aqdui-anr jeqhu gaq-eu mirnae, aqdui aqyawf-anr gaq-awr, tiq ghaq tirghaq gaq-eu ma. Tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr gaq ma laer aerkhawf, Kalizaq cawqcawq maqgaq nar-aq, jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, yawqha yamawr luf-eu Kalizaq cawqcawq maqgaq nar-aq, maqya mawr-eu Miqyaer-anr aqjox-aer gaqnya nmr. Kali nae aqdui-anr biftaq yaf-eu dawq-aq, heulof-aer mae. Miqyaer-anr gaq-eu tsawrhaq Kalizaq cawqcawq yagaq mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, oeq jeq tiqjeq, kakhof-eu jeq yaya-eu garkawv yasiq-eu ghaq, aqdui Aqda Miqyaer-euq zaq pyeuflar dzeur-euq mirnae yasiq-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 1 hawr-eu 3 lafkhoer-aer, Aqda Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu garkawv sharnoeq hawsher. Aqyawf aqdui-anr gaqdui dui-eu mirnae, aqdui-anr Miqyaer-euq zaq laer myanrnaeq laf-euq mae. Aqdui-aq, marmar ni aqyawf-euq zaqdeuq ma. Khoermirnae, mirtsaqzaq deuq aqdui-anr maqsiq nya. Mirtsaqzaq laer aer-eu-aq, Yeqsur-anr maqsiq nya-eu uqtaf, Miqyaer-anr khawf maqsiq nya-eu deuq mae. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu mirnae, aqdui-anr khawf maqsiq nya-a. Aqdui-anr maqsiq nya-eu jeq-aq, aqdui Miqyaer-anr tafler dzoerler-awr, Miqyaer lafkhoer aqdui yawtsaq yawdawr dawr laer daef-awr kakhof-eu jeq ya-euq gar aqyawfmaf maqsiq nya-eu mirnae, aqdui-anr khawf maqsiq nya-eu jeq pyeuf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq yawhuiq 3 yawnyir 2 lafkhoer, Yorhaq heulof-aer aertaq-euq mae. Ngar gaqdui dui-eu cawqdeuq-or, nymq-mr aqdui Miqyaer-euq zaq ma. Aerkhawf, maeqhu paw aqdui aqjox-aer pyeuflar-eu maqduq-a siq. Aerkhawf, aqdui Yeqsur Kali-anr byacaevni yamawr ngae, aqdui aqyawf lof-aer pyeuflar taef-a laer siqduq taq-euq ma. Teumirnae, kakhof-eu jeq yaya-eu-aq, aqdui byacaevni siqnya ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf kharngeur-eu lof-aer aqdui aqyawf-anr yamawr duq ma. Kali lafkhoer khoerlof-aer khar noeqtmq taq-eu tsawrhaq deuq-aq, Kali muiq-eu shawr-eu lof-aer yawqha khawf yabi muiq yabi shawr mae. Teulof-aer maqbi muiq maqbi shawrni iqbax mr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr mrbanq-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, iqbax laer aer-eu jeq-aq, zanrdawq khofdawq-anr banqler-eu jeq pyeuf-eu mae. Kali oe-euq-aq, iqbax-anr yurdzae-eu gharduq pyeuf-awr, aqyawf-euq lafkhoer iqbax tiqpawf-iq maqanr-eu garkawv nawmaf siqduq luf mae. Khoermirnae, Kali lafkhoer kharjawr-eu tsawrhaq deuq-aq, iqbax maqpar mr mae. Aerkhawf, iqbax kharmr dovlaf-euq tsawrhaq Kali-anr tiqjawr-iq maqsiq maqmawr haw-euq tsawrhaq pyeuf-eu mae. Ngar gaqdui dui-eu zaqdeuq-or, jan-eu Kalizaq deuq-or, maqjan-eu tsawrhaq nae nawmaf-anr maershuir taqbi shuir tawr. Yawtsaq yawdawr jeq-anr kharmr-eu tsawrhaq, Kali tsaq-eu dawr-eu lof-aer, yawqha khawf tsaq-eu dawr-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax kharmr davlef-eu tsawrhaq, naef Saqdaq-anr taf-eu tsawrhaq mae. Aqjeq mirnae aernar, naef Saqdaq ardanq bae ngae nae iqbax mr davlaf-euq mae. Teubaqda nae Miqyaer-euq yayo oe-eu mae. Naef Saqdaq nae mrtaq-eu jeq-anr lavcawv-awr, tsawrhaqzaq-anr lavmuiq lavshawr-eu gharduq Yeqsur oe-eu mae. Teubaqda nae Miqyaer zaq pyeuflar-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, iqbax maqpar mr mae. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer-euq saevdzeuf aqyawfmaf-euq lafkhoer anr-eu mae. Miqyaer aqyawfmaf-euq Aqda pyeuf-eu baqdanae, aqyawf iqbax maqpar mr davlef nya mae. Miqyaer-euq zaq hawr-eu naef Saqdaq-euq zaq yawkaq khoernavni beugar-eu mae. Yawbya hawr-eu yawzanr lof-aer beugar mae. Naef Saqdaq-euq zaq yanrcuini daef-eu tsawrhaq mae. Miqyaer-euq zaq yawshaef byacaevni daef-eu tsawrhaq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawtsaq yawdawr jeq maqmr-aer, Kalizaq cawqcawq maqgaq maqghoer nya-eu tsawrhaq Miqyaer-euq zaq maqngeur-a. Naef Saqdaq-euq zaq mae. Miqyaer-euq zaq, Miqyaer muiq-eu lof-aer muiqlar-awr shawrlar luf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir Kalizaq deuq-or, ngaq jeq tiqjeq kakhof-eu jeq yaya-eu laer yasiq-eu-aq, Kali ghofdaef lar-euq mirnae noeqtmq khar yalar-euq yasiq duq-eu mae. 1 Petruv yawhuiq 1 yawnyir 3 hawr-eu 5 lafkhoer-eu, Aqda Miqyaer aqdui-anr ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, aqdui yawshuif daefpar nyalar-awr, yawdaef daef-eu noeqtmq khar yalar-euq ma. Noeqtmq-eu jeq yalar-euq khoer-aq, Yeqsur Kali kamq shir-awr ghofdaef lar-euq mirnae yalar-euq ma. Khoermirnae, aqdui Miqyaer-euq jeqbir of-eu tsawrhaq pyeuflar-euq ma. Maqcawv-ir nya, maqjawf-ir nya, maqnyoeq maqkov-ir nya-eu jeqbir jan-awr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-euq gharduq, Miqyaer mq khoertav-anr jeqhmq taq-eu mae. Arsaq saqngae nan kakhof-eu jeq byacaevni panmaeq naeqlaf ngae keuvni, kharjan-eu deuq-anr Miqyaer aqyawf-euq baoq lafkhoer bosav naeqlaf luf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, 1 Yorhaq yawhuiq 5 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq zaqyo-anr kharjan-eu tsawrhaq, mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq yaya-eu mae. Mqmaq maqbyav yarzir nuisar of jawrshar ya-eu maqcaevlerni, maqjirlerni yadaef yajawr-eu yaya-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv maeqnaeq laf-eu ta. Kakhof-eu jeq yaya-eu garkawv mae. Kakhof-eu jeq aqjox-aer janr-awr, aqjox-aer mr-awr nae yanya ta. Miqyaer yawmuiq yawshawr yawtsaq yawdawr pyeuf-eu lof-aer, Miqyaer zaq yawqghaq navluf yawtsaq yawdawr yawmuiq yawshawr lafkhoer, Miqyaer nuima tsaq-eu lof-aer yadaef yajawr-eu mae. Teumirnae, kakhof-eu jeq yaya-eu yawduq aqjox-aer baw ta laer aernar, Yawsanr Miqyaer sarkir kamq-eu, Yawsanr Miqyaer sarkir kamq taq-euq mae. Jan-eu tsawrhaq-euq gharduq iqbax pyaeqnaeq ni Yeqsur kamq shirdan-euq mae. Yeqsur kamq shirdan-euq-aq, nawq-anr iqbax pyaeqnaeq-awr kakhof naeq-eu gharduq, daef-eu saflar shir-eu mirkhanq-anr maqbi ir ni bibuq bi law ir-awr, mqmaq maqbyav yarzir yadaef-eu mirkhanq-anr, mqtav mirkhanq-anr sheuqghae-eu laer Yeqsur nawq-eu gharduq kamq shirdan naeqlaf-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Yeqsur nawq-anr ghoer-eu gaq-euq mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur nawq-anr gaq-eu ghoer-eu gaq-eu zifdui dui-eu mae. Tiqjawr-iq maqpar-a. Teumirnae jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, kakhof-eu jeq yaya mae. Jan-eu tsawrhaq heuzir daef ngae yashaq-eu khawf, nuisar of-eu mirkhanq-anr, mqtav mirkhanq-anr mqmaq maqbyav yarzir yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, kakhof-eu jeq aqjox-aer yaya ta laer aernar, Kali aqdui gharduq shir-eu jeq-anr ghaqler-awr ghofdaef lar-euq mirnae, jan-eu tsawrhaq aqsurghaq maqkaq, nymq-mr aqdui yashir khawf, Yeqsur lof-aer tiqpov ya ghofdaef lar-awr, nuisar of-eu mirkhanq-anr marmarni yajawr mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer ghawqshaq gaqdui dui-eu mirnae, aqdui-anr daefpov daefpar lar nya-eu jeq bif-awr, yawdaef tiqkhaeq daef-eu lafkhoer noeqtmq duq bifnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, jan-eu lafkhoer noeqtmq-eu tsawrhaq marmar ni Miqyaer-euq zaq pyeuflar-awr, Miqyaer-euq jeqbir aqdui yaya nya-eu mae. Jeqbir khoer-aq, nuisar of-eu jeqbir, mqmaq maqbyav yazir yadaef yajawr-eu jeqbir, maqshir maqnar maqshaq maqyanq ni yajawr-eu jeqbir, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq deuq-anr bif-eu mae. Miqyaer zaq maqgeuf-eu deuq khawf, Miqyaer zaq geuf-eu gar nae maqjan if-eu deuq khawf, jan if-awq de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan khawf ngaq-euq aryamq heugar jirshaw mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar-aq, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Uqlawr daefzir ya-eu garkawv, sharnoeq khof hawghae tiqjawr, daef-eu saflar-euq gharduq, canle-eu garma heukanr-a. Arsaq saqler ngae tiqnan, shaqzanq daq-eu jawrduq-anr, ngar can ghae nya laer, maqsiq duq-aer ngar can-eu nga. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Nymr pov jawr ngaq-euq gharduq-a, noeqtmq-eu jeq mawr ghaq ma. Aqkar nya taf-eu gharduq, Yeqsur nae mrjir ghaq taq mae. Yawsanr jeq byov-ir jir-awr, shaqzanq jeq buq-ir ghaq ma. Noeqshaq jeq ghae ngaq maqloq, Yeqsur nae ghawqshaq gaq-eu jeq mawr ghaq shawr ma. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Mawr ghaq ma pov mawr ghaq ma, ngaq-euq saflar-eu gharduq, ngaq-euq daefzir noeqtmq jeq jav, Yeqsur ngar mawr ghaq-euq mirnae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae yagaq-eu garkawv deuq-anr maqghov shaw nya-awr narhaq mawf-eu maqaer, yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq byaev byaev-awr noeqshaq noeqzanq luf-eu maqkaq, guiqlanq bi sharcaw mawf nar, ngamaf guiqlanq sharcaw naeq ma. Hawr-eu Miqyaer gar mr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq cawqcawq mawf-awr, nuinoeq nuidur bif mawf-eu maqaer, Aqkaq sanqbof, Taiq sanqbof, Manq sanqbof, Laqbuiq sanqbof, Lar sanqbof, hawr-eu Gaqlaqpyur sanqbof-anr nae ngamaf jawrgar sanqbof bofnaeq laf-awq de. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Tiqpov paraer ma. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Hawr-eu dawq ngaeqcawq mawf nar, 0813664364. Hawr-eu 0808909643. Naqbaf heu nyiq hmq-anr ngaeqcawq lef-awq de. Nawmaf ngaeqcawq lef-eu gar ngamaf dawqluf mar de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf-ur. Hawr-eu Miqyaer nuisar of-eu jeq bi keuvle luf-ur.